Arkanor ful bagizar Rohingya bulbuli, hono kiyóre sai. Yián kiyólla hoiyé dé, kessú Rohingyar aiccíl age, ehón Kiristanor zat ói giyé goi, yián buzá zar. Kiyólla eén thaimor mazé, Arkanor mazé, Rohingyar ekkán honó dokument no raké dé thaimor mazé Moge mari mari fúrai féler, Rohingyaye fúrai féler, Rohingyar faraye fúrai féler. Rohingya ziín asé, ínoré yó oinno mikká fargarai der. Toi onora dekór, thaim ibár mazé kessú dase Rohingyar Kiristan ókkole hoódde, ekkel ekkel dari sikór dóilla raikké, iíne hoódde, elan gorédde. Hoódde añára Mog bagille uggúa. Mog bagiye dase Arkanoré loiyé dé yiánor mazé tuáñra kúci bano. Tuáñra dase naingensa banaiyóre tuáñraré loi zaibói goi decót. Te loi zaiyóre decór mazé dibo de hoçé, nizor faragán fura di féler, nizor koum zuún asé unoré mari féler, dron loile dekór. Te ar zuún baki asé unoré dase nizor górot, nizor farar mazé zaito no der, oinno mikká thalai thalai raikké. Untúno dase thaime thaime Mog bagiye ukká ukká sáfalai gorér. Gella hailla éilla Sri Lanka foóñiccói. Ar dase Malaysia foóñsor goi, Indonesia foóñsor goi, zaga ba zaga dase foóñsor goi, fargarai der Mog bagiye. Bangladecór mazé holak holak thiañ di diyóre Bangladec gólai raidé dekór. Hone gorá badde, beggín Mog bagiye gorá badde. Thaim ibár mazé yó Rohingyar hodún córom sára beháiya ókkole elan gorédde, hoódde kúci ó Mog bagiye, hoódde Arkan loi féler dé yiánor mazé. Afsus. Oi mazé mazé añára Rohingya ókkole kessú ham goittó sailé mottor hoógga faát niyeli zagói. Hoódde nuwa faáti uggúa banair añára, duniyair muúntu hoógga midiya tidiya dahái intarviu dibo. Añára faáti ibá loiyóre beca beci ham goijjúm en hoiyóre dase koumoré konfius gorí felaibó. Honóggua faát Bangladecót banai e foijjonto honókkan koumolla gorí faijjó dé, zalem loiyóre mukabela gorí faijjó dé honókkan asé tasé nohóno. Endilla honó Rohingyaye deikkó nohóno. E foijjonto hodún faát banaiyé Bangladecót, añárar Rohingya rifuzi ókkol 2016 óite aái baade óite. Honóggua faát Arkanor zobinot zaiyóre, nizor koumor raitolla, zalemoré mariyóre, honókkan goijjé dé éilla onorá deikkó teikkó nohóno. Faille ki goré? Rohingyar fuain ókkolóre óiya noóiya Kuranor ayat fori uddá misá ham gorédde. Kiyólla ítarattú Islam hoóde yián dilor bútore nái, eéñte zubanor mazé asé dé, hákikotor mazé nái. Kuranor ayatoré Allaye hoiyé dé, Allar kolamoré fori, añárar báiyain ókkolóre buz di, aman báiyain ókkolóre buz di, Arkanor zominot jihadolla buli hoi loi zai, noóite Mogoré bese, noóite militerire bese. Ó mor báiyain, basi nofaribá Allar dórattú. Ki kafer, ki musolman, honikka basi nofaribá. Toi aró kessú dahá zar. Rohingya koumor zibá niki Rohingya zuban asé, ibár zibá niki elóm asé, ibár zibá niki añárar hotár mazé fonná asé, húruf asé, ibáre dase duniyaye kobul gorí Unicode-or mazé uddá aigiyé goi. Thaim ibár mazé uddá ar hodún bekar maincé koumor demak háibolla, koume ziyán niki nizor raitolla mehénnot gorér, yiánottú demak ikká dibolla, hondilla dase hórafi ham ókkol gorér. Fura duniyaye kobul gorí felaiyé, Rohingyar fonná zibá niki asé elóm ibá, Unicode-or mazé mobaile mobaile zaga ba zaga Google-ot bóggulla aigiyé goi. Thaim ibár mazé ar hodúnottú ibá gom nolagedde bóle, ibá sóiyi noó de, Arobi húruf hodún loile lekí lekí, fotó mari mari gurufo gurufo loi cíyar gorér. Héngori ibá honó mikká loi zai nofarér. Kiyá ítarattú ibá gom nolagedde, honó gom nolagedde no. Rohingya koumor demak hádde. Ki Rohingyar mazé zat duwá niki? Elóm duwá niki? Rohingyar zuban dui dhoilla niki? Rohingyar zuban hoóde uggúa na. Te uggúa ibá duniyaye kobul gorí Unicode-or mazé aigiyé dé none. Tuáñr ar uggúa abar dase Arobi húruf uggúa loi thana thani di fotó mari mari koumor demak kiyólla hoódde. Astagfirullah. Ó mor báiyain, koumoré konfiusot nofélaiyó, koumoré dase hóraf rastar mazé nonizaiyó. Thaim ibár mazé koum dase beci ferecanit, hoilé beci ferecanit. Zuún Arkanot asé, ún Bangladecór bordaror hañsa hañsa, duniyar zedún intarnecenal midiya asé, beggúnot lekédde, Google-or netor mazé, hóboror mazé dó lekédde ehón. Lakó lakó Rohingya ókkol Bangladecór bordaror hañsa hañsa zúredde dó gún zadde. Thaim ibár mazé tuáñra Rohingya fonná niyolodde niki abar? Rohingya zuban areggúa niyolodde niki? Rohingya tóile yá Arobi hotá hoibó deri. Ettór torkén begairota, alem ó asó eçé, Fottur mazé dekí de mastoró asó, tuáñrattú ar ham horos honó kessú nái néki? Ruáingga koumor raáit loi félaite félaite ehón Ruáingga koumor tháingor tole zomin accíl de yiánor dóla félaiyé, iín loiyóre diba de hoçé, tuáñrar giyar fundottú diba de ná? Banaódde iín loi. Te ar mor Ruáingga báiyain ókkol, personal báfe nizor issá loiyóre, nizor ektiyari loiyóre honó ham nogoríba. Ziyán sóiyi, liwajhillah, Allalla buli suwafor niyote goríba, yián be tuáñra goríba de. Nizor dase ekkán ektiyari loi, nizor personal ducmoni loi honó ham nogoríba. Yiánor mazé suwab nofaibá. Zeén néki añárar Hozorot Ali rodiyallahu anha accíl, ibáye dase ek thaimor mazé ducmon loi mukabela gorí uggúa ducmonoré mariyóre félaiyé, mari félaibolla. Éttor mazé dase ibáye hoiyé de hotá. Éttor mazé ducmon noiyé íbar muk saiyóre ki maijjé, sép maijjé, gaa saiyóre. Te éttor mazé Hozorot Ali rodiyallahu anha ibáye íbar ducmonoré nomariyóre zargói. Mari féledde ducmonoré sép maijjé mottor nomari zargói de. Eén ducmon, ói baade uddúa. Ducmone baade mottor hoódde bóle, Hozorot Ali, tuñí de asé añáre edin mukabela gorí mariyóre félaiyó, mari félaibolla buli. Aññí sép maijjí mottor ká tuñí añáre nomariyóre zoór goi. Hóde aññí toré foóila tolloi mukabela goijjí de, toré mariyóre félaiyí de, mari félaibolla. É tuñfan Allar waste. Tui zettó ebar de asé añáre sép maijjós, yá zodi aññí toré maridde óite gile, thaim ibár mazé añáre sép maijjós de yíanolla buli aññí toré maijjí de, añár nizor personal mani ducmoni hísabe aññí toré maijjí de yían ói zaiboi. Yá mottor mor báiyain báfi so. Yá mottor añára endilla gorí, torika endilla gorí óre Allar waste ham gorír né. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi ar mor Ruáingga báiyain ókkol, mazorot, hotá beci hoi félaiyi. Toi tinnán sairgán kilif ói giyé goi. Toi aññí de asé ziyán last kilif asé, yá 6 minit hotá sekend. Yíanor mazé de asé uggúa gura gorí hádisor tukura hoiyé monor muntu. Kiyólla hoiyé de, ó manúiccúnolla, ze manúiccúne añáre galali goró, ze manúiccúne añáre honó hákikot sára elzam ókkol di diyóre bura ára hotá ókkol hoó. Kiyólla hoó de sirif aññí sóiyi gán dahái di de koumoré yíanolla. Ar honó noóide onorálla añárálla personal añárálla ducmoni nái. Onoráre aññí nosini, añáre onorá nosinó. Sóiyi goríyoré. Toi ebar ziín elzam ókkol lagó, ziín galali ókkol goró, iínor zuab zodi aññí tuáñráre didde óite gile, tuáñrár hotá kintu fúnir, zuab zodi didde óite gile, aññí ziín koumolla Allar waste ham gorír, Allattú faibolla buli ham gorír, iín de asé nizor waste boni zaibogói, tuáñrár hotá zuab didde óite gile. Toi onorá eddúr óile buzí faijjó buli acá gorómor. Dua goijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.